So ayun mga idol, no, magbabasketball muna kami ni Axel. Yun, no. May bagong binili si Dada na ball. Alright. Ito. Yan ang ring. Ito ang ring. Ito ang ring. Ito. Yun. Hawak muna, hawak. Hawak ball. Hawak ball. Hawak ball. Hawak ball para paglaki mo, magbabasketball tayo. Magbabasketball tayo. Na, babasketball tayo. Na. Hold it, baby. Alright. Hold it. And then, ay. Pag nakakita kasi ng camera, no? Na, ito. Shoot the ball. Like this one. Oh, alright. Yun. Very good, oh. Oh, si Dada. Yun! Ito ba? Yun! Galing! Ba't naman kasi nandiyan ka? Okay? Yun. Oh. Woy! Galing! Yay! Uy! Si Axel naman! Si Axel! Yan! Yun, dito. Shoot mo yung ball! Aray ko. Shoot mo. Yun. Dang. Galing ah. Si Axel naman. Yeah. Yun. Shoot. Oh. Shoot. Oh. Shoot. Uy. Yes. Uy. Yun oh. Shoot. Yun. Saba. Yun. Galing. Ikaw naman. Shoot. Oh, galing. Si Axel naman. Hawak. Oh, hawak ang ball, Oh, kunin mo ang ball. Aray ko. Kuha mo ang ball. Oh. Yan. Dunk. Nakatingin pa yan sa camera. Alright. Bitaw. Oh, nulok. Ang galing mo. Napakagaling mong bata ka. Mana kay Dada mo. Oh, isa pa. Uy, galing. Yun oh. Uy, ay wala. Sablay. Yun. Yay. Saba. Yun. Nothing but net. Yun. Come on. Ayaw. Sunod. Against the light kasi tayo no? Sunod. Oh, magpaalam ka na. Tapos na ang laro. Bye.